Уһук Хоту Анаабыр улууһун олохтоохторо Россия күнүн көрсө анал кэнсиэр программатын бэлэмнээбиттэр. Үөрүүлээх тэрээһинтэн Гаврил Толбонов кэпсиир. Улуу Россия судаарыстыбата Саха сирин кытта 382 сыл тухары арахсыспакка бииргэ олорон үлэлээн-хамсаан кэллэ. Бүгүн Россия 105 төгүлүн көрсөр күнүн Анаабырда биир киһи курдук үөрэн-көтөн, дириҥ суолталааҕын өйдөөн туран бииргэ бэлиэтиибит. Ол курдук, Анаабыр улууһа Россия биир улахан региона Саха сирин бары олохтоохторугар дойдуга бэриниилээхпитин туоһута, биир сомоҕо буолан Россия гимнин тэбис-тэҥҥэ биир кэмҥэ 12 чаастан ыллааммыт дойдубут өрөгөйүн үөрүүтүгэр кыттыстыбыт. Улууска араас омуктар сомоҕолоһон үөрэ-көтө бииргэ үлэлииллэр-хамсыыллар, инники олоҕу туталлар. Анаабыр үлэһит дьоно-сэргэтэ Ийэ дойдубут үөрүүтүн-хомолтотун, эрэйин-муҥун бу сыллар тухары тэҥҥэ үллэстэн, ыарахаттары барытын этэҥҥэ туораан кэллибит. Биһиги дойдубут куруук бүгүҥҥү күн курдук күүстээх, кыахтаах уонна инники эрэллээх буоларыгар биһи бары олохтоохторбут Россиябыт тула куруук бурдук сомоҕолоһо сырыттыннар, араас куһаҕан дьайыыларга киирэн биэрбэккэ, Россиябыт туһугар биһиги патриотизммыт өссө үрдүөхтээх бу күннэргэ. Бу буолар норуот бэйэтин быраабын сөпкө өйдөөһүнэ, ону кэрэһэлиир хотугу дойдубут Анаабыр улууһа билигин даҕаны биир ньыгыл сомоҕо буолан, Ийэ дойдубут инники кэскилин биир тэҥҥэ уһанса сылдьыыта. Гаврил Толбонов, Алексей Апросимов, Саха телевидениета, Анаабыр.